Nzianmei nang hei how gay liang e. Hei ta, hei ta, manza ai shu, inari e nang gi khwang thang eng na, nu zana tuang tan tha nai na. Zeliang dong mai, akhat na de. Guys, good morning. Thaymei tabui guys, how lu wang sa lam cho ai sum ga pi de. Jadonang tournament zau dam de. First match, opening match, Ragailong FC versus Khoupum Gaidimjeng. Sabang kum e. Tin ban ting ngam ni. Zau nang ta mei party the, Jadonang trophy thau ta. Thai ko pung lum kha kai mdam ni pung na thoi. Jadonang football tournament zau tam ne sa Ragailong versus Thadai Gaidimjeng ni. Khoupum Gaidimjeng le. Ragailong opening match na pun the. Zau tam ne. Support chup ni bo. Na na bet bang de tai ngam ma re gal ni de gal pi ni ba. Ang tang bo re khan na player nunc ta zau na ni. Ai tu ai ni play ni ke ni. Sao de. No. Pam rum riam na ni sa ai pon lai tang ba. Tam de. Let's go for watching football. Jadonang tournament Zeliangrong ringte lo tu bam ta. Zeliangrong ringte lo. So guys, we are on the way to Khuman Lampak National Park to watch Jadonang Trophy. Today is the opening ceremony. There will be program and there will be one opening match between Ragailong FC and Gaidimjeng FC, which is from Khoupum. So we'll go and see who we are going to support and everything by looking at the players. So see you guys there. Bye bye. Tau thu kaina ta riu the. Hi. Tani nu guay hei. Thau rui thau support chuang cho, thau rui thau support chuang thai ta mak khe. Ball zau de gai thau ngai mai. Ringte lo. Are nga ai nung thai leng zau zi. Jiri parking takai pa the tau tho. Look at the view of Imphal. See, very beautiful. Hawai ni. Hawai hang le. Manipur ni hawai mei khat de. Sana leibak tu mei na mei. Sana leibak Manipur tu mei ni. Nu kumei sana nai gai tu ni. Nai ko nang gari khou ni bo. Rey hou Imphal ta kacha tai zeng kai bammei nunc guay rui na Samu Makhong, Samu Makhong tu. Ai. Tu nai the Samu Makhong ni tu ra ri ra kun the. Ngam. Hei rui ma kai the. Khou, khou, khou. Tu mei nunc guay tuang ram guay zon pati ki bammei bam the. Kumna aniu tuang party guay thau wang gai the. Hei guay the. Na yang nam kadai, hei lang ngai, hei nang nam lama. Lunsi muay thu kum lunsi kan ni the. Na de kase lunsi nam ni. Nam nam do dai, masan piang na nga nam ram ma. Tau tau lung pham the. Nga la bak. ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯣꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪ꯫ Yeah, we are on the way. We are in the entrance of Khuman Lampak National Stadium. Kutam ne to. Football ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Se, niw tabui feel sw bo, tu gu tang rap ho. First time. Kumai ke sin dau tho. Gu pun the, gu pun the, gu zau pun the. Tau welcome speech sam ngai di the, bye bye mei lu lat sa son mei du da kan thek ta zau la na. Match ta kai da zau la na ne. And see you there. Kaya na ti. Masai pa ga mui ni. Get this view inside Khuman Lampak. This is around stadium. See? Si rai ho. Hoi. Nga ba wai ta ding na. Wa mun de. Get off. Let's go. Nyan the khou ta. Gallery khou ku the. Nang bui zeng ta. Serial number 21, Namthanlong Youth Club, NYC. Serial number 22, Tarung Youth Club, TYC. Player have Serial number SCN, LYC. Serial number Kabam tang the, ready to watch. Ready to watch. Tuang team lang the ya. We are ready to watch. Young Association, GYA. The champion or winner team of the 13th Jadonang Memorial Football Tournament 2022. Ladies and gentlemen, let us all give a big round of applause for Gaidinzang Young Association, GYA. NFA. Kaniw hei runner-up team 13 Jadonang 2022 JMFT khou laalou kanmei team e. Memorial Football Tournament 2013, 2000 team of the 6th Jadonang Memorial Football Tournament 2005. Kaikhu Youth Club, ladies and gentlemen. Sawungbung Kabui Youth Club, SKYC. Number 10, approaching, Aling FC, AFC. MLA Arun Kumar is taking the salute from the participating teams. Club, KRYC, and Rongmei Youth Club, KRYC, representing from Imphal West, Imphal East. This 12 is Mahabali Kabui Youth Club, MKYC. Serial number 24, Satudai Youth Club, SYC, representing from Khoupum, Noney District. CM Football Club, Neikanlong, FCN. Let our team, club, shall abide by the rules and regulation of the Zeliangrong Football Association during the 14th Jadonang Memorial Football Tournament. tuang bam khou ganglou kadu khang inform sw e. First 11 players ꯍꯧꯖꯤꯛ announce ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ announcing booth ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯁꯤꯗ centre refereeꯅ Match ta kai bam the. Kaidimcheng versus Ragailong. Hap ta. Kaidimcheng 1, Ragailong 0. Khat chan kan the. Wai the, wai the, wai the. Zagai gay tha. Ha? Zagai tha. Sophia, tabui zauc pat the. Ziammei nang hei how gay liang e. Full, full, beautiful ga da tuang mak khe. Anti ata nang rui full ti swlou e. Full moon khang suang how gaymei nang e. Duan zinei duan pat pui kathui kazi liang e. You are my number one. Ai rui zian liangmei lu guan e. Nang ta zian sang e, nang ta mui liang e. Nang hei kung liang e, nang hei gay liang e. Nang tuang mei liang sw bam ni kaganv. Thuan ku the zian liangmei lun gay po. Full, full, wonderful, nang ram zian khang. Happy ti swlou e nang rui ata. Full moon kumna ganv bam ni nang khang. Tau dai. Zeliangrongmei akhatna de, Rongmei za akhatna de, niw how dumei sa khatna de. Chat gut thau mathiumei, ningtha sw pui ram tei, tangzai pu ni the. Zeliangrongmei akhatna de, Rongmei za akhatna de, niw how dumei sa khatna de. Dat gut thau mathiumei, ningtha sw pui ram tei, tangzai pu ni the. Heipou rui na daw pat kan e, aniw kandih nei Nakhoinigi jagoi lakta, haita haita manza aisu, innariye nanggi khong thang engna, nuzana tung tan thanaina. Puna saiminase ko. Loihanning de ngasi numi. Jagoi sa thek pena sa zakhige. Nganbiraro thaza nangsu. Nuzamei thong pena yeng zakhige. Leisabi mayam tichi khanlakpa yaui, kamai tawsiro? Long FC ngam the, goal kanei. Galimzeng goal khat. Done. Zawai ta pate, zawai da. Ka. Hai, na na yu. Bo zawai da. Ito. Nazar photo na the. Dugan ko. Dugan tha. Hau dang. Dai, dai, dai. Welcome back to my channel. Sai hei, Galimzeng ta support sw tuang ki mid game khou rui na, Galimzeng ta support sw tana, Garailong ta sw ta tuang the. Play hau sina. Oh, mai tingkauh sw lun rui nu mai. Suai mi hei, gani ngam para khou rui suai tuang na. Number 12, jersey number 12 para khou rui suai tuang the. Mi hei. Subscribe ni. Kanam da. Kanam ko. Kanam ko. Pa le ku ko. Sai ku ku tuang sa mai par bu sa. Hello, mei guay na mai. Mei guay na mai zing in zing de, kei tap ne tau. Ball za luai the. Kai ta khang tap bam tuang the. Hei kai ta khang tap bam tuang the. Mei guay na mei ga kho. Guys, fia leng gin da khat chen. Keep quiet da. Gan dim nam ga hak ding. Mei guay na mei ga kho kai tang khou rui. Battery mak khe. Next video khou rui na zau tam na kho. Sai tu match khou zau ai na zau kan the. Bye bye.